Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita ket manipod iti pagayam akayat nati agpailinged iti nagan a Crescencia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakababain man ngem inturturad kon nga impatulod toy surat ko. Ammok ngamin apakaadawan iti adal toy innak istoryaan apadas ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Umayak man, Manong Oscar. Manong Oscar, adda ka kadi. Yahoo! Dumanon ka dito, yading ko. Adak dito kusina. Apa yan? Agan ano ka, Manong? Ay, maningarot tirik na kading ko. Pampanunutag tagitimula ka natanggin pagay. Dakpala nalpas nga inabunuan. Ngam nagsakit ang matan. Napanan man nga minan ay adyan na laing nga asawa, Manong. Ay, dak manamoy tinay niya tao. Napanban nga tanakisugalan na. Day taket ti bagbagak pay laidikan ka, Manong. No apay ngamin anang asawa ka pay laeng. Oray kumamat no pinilim ana imbag ti inasawam iti may kadwa agundaway. Ay, anya ngay garod katadaditana. Talaga siguro akas tatibiyag kabagis. Ti kunamket di, iso ti pinilim agasat mo. Ha? Kasano adi ka marigatan nga agkayo, kat adumo ngamin ti pakpakanan. Agasem met tadwa nga anak na nga ingkamang nakankangay. Sabali pa'y ti dwa nga anak yo iti day di manang nena. Iso nga ita, agsakit ka. Malala, husto da itan. Sabali man ang tinaturong ti saritaan ta. Agimbagak tumot lang ka di. Banog ko la siguro da ito, ading ko. Oh, adda kayo gaya man, Manong. Uwan ading ko. Nay, nakamin samot ti kaladawan. Pasensya kayo na atan Marigatan mo't ngamin ni Diyan sa magna. Amumat, dakkelan ti Diyan na. Ay, wanan niya. Dandani pa'y kit din nalipatak ang masikog kagayam abalasang Janice. Ha? Auntie? Nakasagana ka na, dagiti makan. Agay ayaban, dagiti nang isagana. Iso nga umay kayaw, tamangan tayaw. Ay, wala. Naimbaglangan nga agpaiso. Tada dagiti nang isagana iti pagsasangwan tayo ita. Saan akas ka dagiti daduma dita nga awan maitultulong da? Ha? Auntie Crescencia? Agaman niya ngay ngarod. Talaga kas tatibiyag. Di dala tultuladan dagiti anak ko. Ti panagadal da, ti pangpangruna da. Saan ati panagpasikog da? Mala, husto daytan, Crescencia. Intay uki din ije kusina, tanakadasaran ti makan ijay. Umay kayon, Oscar, Janice. Kanya man ang tisang sangita manak ko. Ay, awan tatang. Jay ka di manan pa nagsasao ni Antim a Crescencia ti pagsangsangitam. Tatang. Ay na, bayam ka din na Antim anak. Kasla di ka pailang naruam kanwana. Talaga akas jayon ti ginatao na. Kan maysa, saan laang mo't asika ti pagpabaynan na. Pudnumat kiti adagitim bagbaga na tatang. Inununak ti nagpasikog ngam ti panagadal ko. Ay, mala, husto na ita. Adda di taretan kunak manen. Saanen ang maisubli pa'y tinapalabas. Iso asapay lang kuma. Tagbaling nga adal kang karayta, anak ko.
friend. Di matagsapsapol ka iti pagtrabahwam. One friend, apay, adda ka di among. Adda, friend. Agsapsapol ti bus ko iti talken na nga agbantay iti may sa apwesto na iti pasalubong. Patsyak ama gustuam. Nang runa kat medyo dakkel da nga agpasweldo. Oh, irekomenda nak man nga rod, friend. Kayat ko day at trabaho. Sige, friend. Kasaritak ti bus ko. Tano arigladon ti amin. Awagan ka adagos. Sige, friend, kat itapay laang, agyaman akon. Sige, kasaritak laang biit ti boss ko. Awagan kan tumanan inton madamdama. Bye! Agan anad kay ti lugar pa naman ako Di mo baybayan ti bagimijay. Wan tatang, uray da kayo. Di yo kumamat abuswan ti bagiyong agtrabaho. Tapno di kay tuman ang sakitan. Wen, danag mo na ya. Banok ko lang siguro dayjay. Kita naimbagak atagos. Di kay madanagan. Taapaman nga agsweldo Patuludan kay to adagos. Isopay mo't ama inayon iti gatang yu iti masapsapol dito'y balay. Ay na, di na ka di pa kadanagan anak ko. Sa nabalay, tadamot ni ating mo a Denver. Kabailan mi matag sapol iti agpay kata kami anak ko. Urnungam kit iti sweldom, tapno addan to usaram inton agkasapulan ka. Di kay ka din agkad-kad tatang. Mabati iti poderyo ti anak ko. Iso nga obligasyon ko nga rod ti mangtad kada kayo. Anya trabaho di anak mo di syudad ngay manong. Sales lady kabagis. Oo, nga ta. Ha? Kita taamangan mat no agpagpabayad kit di ijayan. Amangan no inton madamdama kat masikog manen nga agawid. Nagalas mo't ti pagkit kita ami ti anak ko, Crescencia. Uray kas kasano, saan mo't akas ta di anak ko? Ay na, amom ayak kabagis. Ha? Kita dagiti daddo mababalasang dito'y lugar tayo. Idi na panday jay syudad. Gin-eemada, ngam idi agbayag kas jayon ti trabaho da. Sabali ti anak ko kabagis. Nasingpet ni Janice. Di na maramid ti kas iti bagbagam. Oho, amom ayak ko nakmanen. Crescencia, No talaga nasingpet. Saan ko nagsikog abalasang? naawanan ti bagam. Mabalin mong ti pumanaw. Ay sos, bagbaga am di anak mo. Di ka agbalin akon sintidor, Manong Oscar. Ag-blowout ni Aiza inton graduation na. Ireserbaan naktuman iti dua baboy, manang. Ay katuan aading kaw. Sige, taibagak to kadagiti boys ko ije pigiray. Agyaman hak, manang. Itapay laang kablaawan kan. Kamaudyanan na, agpaturpos kamutlaangan iti kolehiyo, Crescencia ading ko. Ay, siyempre, kabagis. Nasing po ngamin dagiti anak ko kunak manen. Amo dati dumngeg iti sao. Iso asigurado ak makaadal danto amin. Ay kat mayat angarod no kasta. Itultuloy mo abagbagaan dagiti anak mo. Iti kasta agturpos da amin iti kolehiyo. Ay na, awan rumbo nga pagdanagam kadagiti anak ko kabagis. Ngamin, saan danto atumulad kin ni Janice akaanakan ta. Adata ka manan ako nakon, Crescencia. Di mo ka din dilawan di kaanakan ta. Kaasimot. Saan lang arudan at tinakderante na kasikog keng kuana. Uyawang paylaang mat. Kasano kat agmay-may salangarudan ni Manong Oscar amang isaksakad iti panagadal na tanatay mo't tanday di manang nena. Angam kas jay kit din tinaramid na. Nagpasikog kit din ti garamping at ababae. Bala, husto daytan, Crescencia. Ay napasensya amon ti panagsasaok manang. Ngampud no ngamin saan ka de? Uray pa'y kabagis, saan anasaya at tikasta pa nagsasaom. Naganak tayo amin, di tay ammo ti mapasama kadagiti sumarsaro nung aldaw. Day ta kumati imulam iti panunot mo kabagis. Day tangamin ka takon di asawa ka iti ub-ubing ngamsi ka. Anya ngay, insukat da kamut laeng, pinanawan da kan Manong Oscar.
Nakakaasi kayo mat. No apay mat adi kay mo lalumong lungawan. Naisaltag kayo mat tan iti kinarigat ti panagbiag. Ha? Naganak abalasang ni Janice. Ni mat Denver. Agkarkargador laang ije palengke. Anya ngay mat tinaganab ni Janice ang nagtrabaho ije syudad. Awan samat. Saan samat ang makaurnong? Ay kat makaurnong tulat tamat akabagis. At dan tulat ta. Ay, sus! Agmalmalas kayon sa mga agpaysumanong. Ay, kaasi kayo mat. Nakurang kad sa ngamin iti diskarte. Iso akas ta kabagis. Ha? Marigrigat akmat idikat. Agpapada tayo laeng idi iti kasasad iti biyag. Ngem insurok ngamin dagiti anak ko a dumiskarte iti biyag. Iso akitam. Dakkelan ti maitultulong da kanya. Pinadakkel da ti balay mi. Ingatangan dakpayan iti lugan ko. Kun addan negosyo ijay ili. Agpautang ka man nga rod kabagis. Tapagpuunan mi manmot nga agnegosyo. Ay, pasensya kan manong. Ngem awan maipautang ko, tanakabang ko amin a kwarta. Naimbag ta nagawid ka manang. At ay bagakin ka. Anya dayta, Denver ading ko. Di mo't planom taga abroad. Wen, ngam parikot ko nga rod ti aramatak. Manang, kaya't kumot taga abroad. Ha? No interesado ka, at daam mo kamang tulong ka data. Mapitlaan, talag ti papilaan ang isuratan da kadag iti requirements. Dahito'y manang. Itam. Fly now, pay later. Un manang. Dahito ti applyan ta. Tapno awan gastusan ta. Inton bigat mo't laang. Rugyan tam ti mangilakad iti papeles ta. Denver ading ko. Apay manang. Kaslad da kayat mong ibaga ah. Apay no siyak pa'y ti umuna nga agabrod. Ituloy mo pa'y ti agada, lading ko. Ha? Di ka agdanag, tainton adda akton ichay, kat makaurno nga kon, si kanto mo titulungak nga agabrod, kalpasan ti graduation mo. Sige manang. Nalakaakla ang matkat akasarsarita. No isutaan mo mapagsayaatan tayo. Di iso nga rot ti aramidan tama ng Janice. Diyos ko, amom dagiti kasapulan mi. Kat amok asaan da kami abaybayan. Isong agtalak kami kan kaapo. Kayat ko atulungan ti amak. Kayat ko amananam na kumamat tinanam ay apanagbiag. Kastamot ti anak kan ti kapsat ko. Iso ano pagayatam ti panagabrot ko. Ipaay mo kadi dagiti kasapulak. Iti kasta kat matulungak ni tata. Agraman ti kapsat ko. Kang runaan iti amin. Maipaayak iti napintas amasakbayan ti anak ko. Anya, umutang kayo ko na, manong. Uwan ko maano at dapan nakabalin na kabagis. Apay ngamin aya, akon di abroad ti anak mo, no awan mo't aramatan na nga agabroad, kabagis. Apay, kaskarina aya mo ti agabroad. Kun maysa, kuna mo't a fly now, pay later ti ap-applyan na. O, aggastos kayo pay aya. At damot lang tapaggastusan na kabagis. Ay na, saan amapidpidot ti kwarta kabagis. Pagrigrigatak ti kwarta, iso adiyo laklakaan ti basta umutang. Amok tumula ang adiyo kabailan na bayadan ti utagan nyo. Bayadak to ka di kabagis. Lading itak, ngam awan may pautang ko. Adda pangaramatak iti kwarta manong Oscar. Ipadasyo lang ti umutang iti sa bali. Mabalin mo't akin ni Manang Rowena. Wano saan kadagiti da dumapay akakabagyan tayo. Na, dakkel mo't unay ti ipapaaramid jo abalayo kabagis. Uray di basit lang kumangamin tinapatag malpaas. Kundi pa dakkel kayo mo't iti balayo. Enton kwan, mabitin mo lang ti budget yo. Ha? Ay kwa. Diyak manamo ka na Janice yung Denver.
Kunak nga uray basit lang, nga may mayat ka no, tidakdakkel. Ay na, agraraman kayo mat nga agpadakkel iti balay. Kitaan nyo dakkel nga agpaiso ti balay yo. Ngam amangan mat no awan kanon nyo. Ha? Apay, makanyo nga rod ti balay yo, no awan isaang yon. Crescencia. Dakdakkel mo tantoy balay yo, ngam jay balay me. Nakaraman kayo labasit, ngimatumatan ti porwayo. Ha? Ha? Ay, una yun dahi takapsat ko. Awan apulos nagbaliwan na. Kastalat ta ti ugali na, manipod pa'y idi. Ay, nagboring matan ti kastoy abiyag. Sapay nagbara ti panawon. Tinasayat. Mapan ko man ket di sibugan dagiti masetas ko. Isilpok ti hos, sakto iswitch ti danom. Apay ngay, kilaat matan asim makit ti ulok. Maditirik na ka. Madi talaga. Ito ka kumanpay. Apay ngay. Kasla maurawak. Tulong! Tulungan na! Hello, auntie. Kumusta kayon? Ay, kastoy kanakan. Diyak makagaraw nasayaat. Gapoy ti pan naka-stroke ko. Simangpot kag ayam an manipod abroad. O, auntie. Kasangsangpot ko lang di kalman. Agawid mo't ni Manang Janice into no may alawas. Apag guston to intun kasangay tanak na. Umay kayon to ije balay. Tadamot basit sa gana, auntie. Ay na. Napintasan ti biyagyo kaanakan. Agraman ni Manang mo, Janice. Damag ko anakagatang kayo pa yan itilote yo ije kabagibang abarangkay. O, auntie. Naimbag man lang nga pagbisbisiyan mo't ni tatang kabayatan ti kadana dito eh. Mangipatakder kami kanukin ni Manang Janice iti uray basit lang nga negosyo, auntie. Naimbag kayo pa tanadungo kayo kinitatangyo. Ngamdag iti anak ko, pinanawan dakon. Napatpatag ti trabaho da ngam siyak nga inada. Didak man lang umay sarungkara na pulos. Tila ang tangtangdanan da akatulong ti kadkadwak dito ibalay. Kasta ka di, auntie? Wen kaanakan. Kinapudno na. Kayat ko kumaakasarita ni Manang mo. Takayat ko ti agkid daw iti pamakawan kan kwa na. Kasta matan kan ka Denver. Nauyong akidi kada kayo. Numapampanunot ko dagitangin araramid ko. Makunkonsensya ak. Eso asapay la kumata mapakawan da kaanakan. Lipatan yun day dyan, auntie. No siyak lamay sa. Awan kanyak day dyan. Nabayagan ang linipat ko. Imala ka talaga iti amam. Nalaka kayo ang mamakawan. Uray inuy-uyaw ko iti amam. Tultulungan naklata. Pasaray iso ti umay mang sarsarong karkanyak. Kat iso ti mangmangtad iti kanak. Iso upay ti mangas asikaso kanyak no kwa. Rumbang laang nga tulungan na kayo at akabsat na kayo kat nga rod, auntie.
Di kay mapukawan iti namnama. Patsyek nga gimbag kayo, pay. Huwan ka anakan. Kat agyaman akmanan. Kurang mo pa'y kadi kabagis. Ipagamlaan ta iyalaan ka. Ado pa'y timakan. Nagbunggamot din ti kasangay ti apukom kabagis. Talaga na pintasan ti biyagyo nga agama. Nasing amin na po Diyos kabagis. Patyek nga isutin ang tarabay kadag iti duwa nga anak ko. Isutin ang iturong kadakwaday tinapinta sa gasat da. Manager mat gaya man ni Denver iti kumpanya pagtrab-trabahuan na. Wan kabagis. Ay na, nagpintasan at talaga ti biyagyo manong. At dapayan lugan nyo. Nagpintasan ti biyagyo ita. Gapo kadag iti duwa nga anak mo. Nakababain man. Ngam ala akong da iti agundaway. Tapno agkid daw iti pamakawan kan ka, Manong Oscar. Ha? Pakawanan na kadia. Gapo kadag iti agkakasakit apa nagsasaok iti kalabas. Ay na kabagis. Lipahati mong dayjay. Awan kanya akong dayjay. Nabayagan alinipat ko. Ay na, talaga nakasingsingpot ka, Manong Oscar. Sapay la ko mahataad ado upay a bendisyon ti sumangbay kan ka. Kan iti si bubukal a pamilyam. Katulitak manan ti agkid daw iti pamakawan, Manong Oscar. Dua atawan meten tinapalabas manipod idi naatakiak. Nga magingga ita awan pailaeng nagbaliwan ti kasasaad ko. Agtultuloy latamet ti panagpaagas ken panagpa-terafik. Pudno a maitad amin a kasapulak. Ngem no maminsan sapsapulak latamet ti presensya dagiti anak ko. Banag adi damet maipaay. Gapo ta addada ijay syudad nga agtrab-trabaho. Mangnamnamaak adumteng tumatlaang ti aldaw nga agimbagak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Crescencia. Ken ka pagayam, Crescencia. Awan permanente ditoy lubong. Isu ano sikat ti addaan, di mo uyawan wenno tagibas sitan dagiti awanan. Ngamin, saan amat maturog ti Diyos. Parang ayon na, dagiti nasaya at ti panagpuspuso na. Ngam kitdi, adalat tamat karbangan tayo nga agbalbaliw. Isu ano na itublak ti padam aparswa, di mo katawaan wenno iruruman, taditay ammo ti mapasamak iti masakbayan. Di ka maawanan iti namnama pagayam ko. Patsak nga agimbag kan tumatlaeng, basta pagtalina edem ti pammatim iti Diyos anamarswa. Alakastan pagayam Crescencia, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengag.